Langtum meira um vinnuslys við mannvirkjagerð hér á landi en í Noregi. Þrír hafa látist í ár og hafa ekki verið fleiri undanfarin 6 ár. Lögregla óskar eftir myndefni úr bílum sem fór Krýsuvíkurveg eftir hádegi á sunnudag, daginn sem 10 ára stúlka var myrt. Þrálátar sögusagnir valda aðstandendum hræðslu, en lögregla telur ekki fót fyrir þeim. Hvítabjörn var felldur í Jökulfjörðum á Vestfjörðum síðdegis. Kona sem stödd var þar í sumarhúsi tilkynnt dýrið. Ísjakar hafa sést víða við Vestfjörðakjálkan. Ísraels her gerði árásir á hernaðarmannvirki í Líbanon í dag. Leiðtogi Hezbollah heitir hefndum vegna sprengjuárása sem hann segir vera stríðsyfirlýsingu. Rúmlega fjórðungur grunnskólabarna sem sóttu pláss á frístundaheimili í Reykjavík bíða enn eftir vistun. Móðir Bars í öðrum bekk í Langholtsskóla segir út í hött að ekki sé unnið markvissar að því að koma yngstu börnunum inn. Komið sæl. Níu banaslys hafa orðið í mannvirkjagerð á Íslandi á undanförnum árum, þar af þrjú á þessu ári. Vinnuslys á Íslandi eru hlutfallslega langt fleiri á Íslandi en í Noregi. Stefnt á að stofna sérstakan öryggisskóla. Tvö banaslys hafa orðið á byggingarstað á Íslandi með skömmu millibili. Karlmaður og fertugsaldri lést í Urriðaholti í lok ágúst og banaslys varð á byggingarstað í Árborg í vikunni. Við höfum verið að bera okkur saman við lönd sem við viljum bera okkur saman við, Svíþjóð og Noreg, og við sjáum að það staðreyndin að hér á landi eru svona slysum heldur að fjölga. Samkvæmt tölum frá samtökum iðnaðarins hefur slysum fjölgað undanfarin ár. Í fyrra voru þau tæplega 12 á hverja 1000 starfandi í mannvirkjagerð. Á sama tíma hafa þau nánast staðið í stað í Noregi. Þrír hafa látist við mannvirkjagerð á Íslandi í ár og hafa ekki verið fleiri undanfarin 6 ár. Mörg fyrirtæki eru með mjög góða öryggismenningu, þekkja þessar áhættur sem eru. Önnur fyrirtæki þurfa einfaldlega bara meiri hjálp. Mikið hefur verið byggt á Íslandi undanfarin ár og margir komið til landsins til starfa í byggingariðnaði. Heldur að allir sem komið hafi fullnægjandi reynslu til að vera á byggingarstað? Við sjáum að þar má gera betur. Við sjáum líka að við verðum að koma okkar kröfum betur á framfæri. Við verðum að vera að miðla þessum okkar kröfum á mismunandi tungumálum. Nú unnið að því að koma á laggirnar sérstökum öryggis skóla mannvirkjagerðar sem vonir standa til að taki til starfa á nýju ári. Þar gætu við virkilega hjálpa til, hjálpað innanum og bætt þessa öryggis menningu. Lögreglan á Suðurni sem rannsakar umfangsmikið mansal varða tvær erlendar stúlkur. Þær hafa dvalið hér í eitt ár hjá íslenskum karlmanni sem sagðist vera faðir þeirra. Önnur stúlkan HIV smituð og hin ófrísk og óvíst faðernið. Þegar þær komu hingað í fyrra voru þær með dvalarleyfi sem byggði á því að maðurinn væri faðir þeirra. DNA rannsókn leiddi í ljós að svo ekki. Hinn meinti faðir og annar karlmaður sem tengist málinu losnuðu úr einnar viku gæsluvarðhald í dag. Meint brot varða meðal annars mansal og smygla fólki og geta varðað alltaf 12 ára fangelsi. Lögreglan telur að stúlkurnar hafi búið við slæmar aðstæður. Þær eru nú í umsjá barnaverndar yfirvalda. Lögregla biður almenning sem átti leið Krýsuvíkur veg að athuga hvort í bílunum hafi verið tekin upp myndskeið sem kunni að gagnast í rannsókn á morði á 10 ára stúlku. Yfir lögregluþjónn segir rannsókninni miða ákjallega. Faðir stúlkunar sem situr í varðhaldi var yfirheyrður í gær í fyrsta sinn síðan á sunnudagskvöld. Það eru koma fram í hverri yfirheyrslu einhverjar skýringar og sem að bæta við en ég get ekki farið neitt út í það hvað þar kom fram. Krufningu lokið en bráðabirða niðurstaða hennar liggur ekki fyrir. Lögregla kallaði í dag eftir myndefni úr bílum sem var ekið Krýsuvíkurvega á milli klukkan 1 og 6 á sunnudag. Og hugsanlega leynist á myndunum eftir að tökum einhver upplýsingar sem að kannski fólk ekki endilega gerð sig grein fyrir að væri á upptöku, eða bílnir að væri á upptöku. Þannig ef það er einhver upplýsingar þar, þá óskum eftir að fá þær sendar. Það hafa verið þrálátar sögusagnir í gangi í samfélaginu að einhverjir aðrir, jafnvel skipulögð, glæpasamtök hafi komið þarna að málum. Er eitthvað sem bendir til þess? Nú, það fer ekki tjá því að við höfum heyrt þessar sögusagnir líka og ég hef sagt að láta hafa það eftir mér að við höfum eiginlega ekki tíma til að elta sögusagnir. Ég hef átt samtal við fólk sem telur þetta
vera en við höfum ekki haft neina staðrendi til að byggja á. Við mengar staðrendi til að byggja rannsókn á. Þannig að þið eruð í rauninni ekki að rannsaka neitt í þessa veru? Við erum kannski ekki akkurat rannsóknarhópurinn en við erum að reyna að afla upplýsinga um það hvort það geti verið að það sé einhver fótur fyrir þessu en í augnablikinu þá sýnist okkur svo ekki vera. Aðstandendur eru hins vegar hræddir. Já, ég upplifa þannig að þau finnir til hræðslu. Þetta er almennt sagt svona bara varandi þessi mál sem hafa til rannsóknar. Við teljum ekki vera hættu á ferðum hér á götum borgarinnar og eða nágrenni. Hins vegar er það þannig að fólk getur bara auðveldlega verið með ákveðna upplifun og það valdi þeim ónótum í það minnsta. Hann vilji hins vegar ekki ákveða fyrir annað fólk hvort að eigi að vera hrætt eða ekki. Leiðtogi Hezbollah segir Ísrael hafa farið út fyrir öll mörk með sprengingu símboða og talstöðva. Hann heitir hörðum gagnárásum og vonast eftir að ísraelskir hermenn færi sig yfir landamærin. Á meðan Hassan Nasrallah leiðtogi Hezbollah flutti sjónvarpsávarp rufu ísraelskar herþotur hljóðmúrun yfir Beirút. Ísraelsher gerði árásir á fjölda hernaðarmannvirkja Hezbollah í Líbanon í dag og sprengjum var varpað á norðanvert Ísrael á móti. Tveir ísraelskir hermenn féllu í átökum við landamærin að sögn Ísraelshers. Nasrallah fullyrti í ávarpi sínu að Ísrael stæði að baki sprengingum í símboðum og talstöðvum Hezbollah-liða í vikunni. Árásin hefði farið yfir öll mörk og væri stríðsyfirlýsing. ولا حرب شاملة تستطيع أن تعيد السكان إلى الحدود أبدا إن شاء الله بل بالعكس ما ستقدمون عليه سيزيد تهجير السكان في الشمال Ísrael flutti fjölmenna herdeild sérþjálfaðra hermanna frá Gaza að landamærinum að Líbanon í gær. Það þó ekki þar með sagt að árásum Ísraels hers á Gaza sé lokið. Í morgun dró þó til tíðinda þegar fregnir bárust af samningsdrögum sem Ísraels stjórn hyggst færa Hamas. Samkvæmt upplýsingum ísraelskra fjölmiðla verður öllum gíslum Hamas sleppt og á móti leysir Ísrael palestínska fanga úr haldi. Leiðtogi Hamas, Yahya Sinwar, fær örugga leið út úr Gaza ásamt sínum nánustu bandamönnum. Ísraelsher dregur sig frá Gaza, samkvæmt drögunum og nýju stjórnkerfi verður komið á. Mikill viðbúnað var hjá lögreglun á Vestfjörðum síðdegis í dag þegar tilkynnt var hvítabjörn í Jökulfjörðum. Björninn var felldur hálf fjögurleitið. Nokkur hús á Jökulfjörðum og aðeins notuð á sumrin. Kona sem á sumarbústað á Höfðaströnd á sunnanverðum Jökulfjörðum tilkynnt eftir hádegi að hvítabjörn væri á varpi í kringum húsið. Björgunarskipið Kobbi Láka frá Bolungavík fór strax af stað og með fóru tveir lögreglumenn frá Ísafirði. Þyrla Landhelgisgæslunar var líka kölluð út. Björninn fannst fljótt nálagt fjörinni rétt hjá sumarbústaðnum þar sem konan var ein. Björninn var felldur og hættu ástandi aflýst. Ekki munu aðrir staddir á Jökulfjörðum en vitaður gönguhópa á Hornströndum. Ísjakar hafa sést að undanförnu beggja vegna Vestfjarðakjálkans. Helgina sáust borgarísjakar skammt undan Trekillisvík á Ströndum við minni Húnaflóa. Pálmar Ragnarsson tók þetta myndband en faðir hans Ragnar Torfason sem uppalinn er á Ströndum sagði borgarísjakan þann stærsta sem þar hefði sést. Veðurstofan sem fylgist með hafi segir nokkuð ísjaka á Grænlandsundi og að búast megi við ísjökum við landið á þessum árstíma. Ef litið á Vestfjarðakjálkan og upp með ströndinni að austanverðu frá Ströndum og norður að Hornströndum sést að mjög stutt er á milli að austan og vesturum ofan í Jökulfirði. Þar sem stýst er á milli má ætla að það sé ekki meira en 5 kilometrar. Það er ekki langur göngutúr fyrir hvítabjörn. Síðastar hvítabjörn feldur við Hvalnes á Skaga 2016. Einnar feldur árið 2011 og annar 2010 og árið 2008 átti að reyna að fanga hvítabjörn á Skaga en það tókst ekki og því var hann feldur. Helgi Jensson, lögreglustjóri á Vestfjörðum, segir að lögreglumenn hafi séð dýrið fljótlega eftir að þeir komu á staðinn. Jóhannes Jónsson, tökumaður fyrir vestan, talaði við Helga á Ísafirði núna rétt fyrir fréttir. Hvernig gekk þetta fyrir sig? Þetta gekk þannig fyrir sig að við fengum tilkynningu í gegn neðalínu hérna að væri björn mögulega á landi í Jökulfjörðum
og við settum strax á stað aðgerðir fyrir henni. Lögreglan fór strax á stað á björgunarskipi frá Bolungarvík og við báðum landhelgisgæslunni líka um aðstoð og þeir komu með sérstaka aðgerðasveit frá sér vestur. Við töldum fréttin að vera trúverðuga og þegar hérna lögreglan og gæslan kom á vettvang þá sjáðist fljótlega björninn. Hann er bara rétt við húsið hjá hérna tilkynanda sem var fullorðin kona sem var ein hérna í þessu húsi. Mm-hmm. Og við mátum ástandið í rauninni þannig út af konunni og húsinu og öllu að það væri ekki annað hægt en að fella björninn og það var bara gert strax. Þannig að það hefur verið einhvers konar hætta á ferðum? Já, björninn var hérna í kringum hús konunnar og var að gramsa þar og að fara í ruslatunnur og já, konan náttúrulega komst ekki neitt í burtu meðan hann var þarna og þannig að við töldum okkur ekki hafa neina hérna aðra möguleika því miður. Nú, Amanda Guðrún Bjarnadóttir fréttamaður er á Reykjavíkurflugvelli þar sem þyrla Landhelgisgæslunnar á að lenda eftir nokkra mínútur með hræið af birninum. Já, Amanda Guðrún, hvert eruð farið með hræið? Já, það er rétt, við erum hérna á flugvellinum og bíðum eftir þyrlunni. Við fengum upplýsingar um að hún væri stödd út af Gjögur, þannig að það er ennþá svona 30 mínútur í að hún komi hingað. En þegar hún svo lendir hér og hræið er flutt út úr þyrlunni þá verður búið að breiða yfir það og þá er það náttúrufræðistofnun sem tekur við því og næstu klukkutímar og dagar munum fara í að kanna hræið og það er matvælastofnun sem mun sjá fyrstum sinn að kanna það og taka sýni meðal annars til að athuga hvort það sé einhver sníkjudýr í því og svo í framhaldi að því mun krufning fara fram. En eins og segja, enn eru 30 mínútur í þyrluna. Við ætlum að vera hér þangað til og bíða eftir að hún komi og við munum sýna frekar frá þessu í 10 fréttum sjónvarps og svo sjálfsögðu á vefnum rúf.is. Amanda Guðrún Bjarnadóttir, þið fylgist vel með þessu. Takk fyrir þetta í bili. Og þá ætlum við að snúa okkur að öðrum. Engar upplýsingar liggja fyrir hve margir á landinu bíða eftir að fá NPA þjónustu. Formaður NPA miðstöðvarinnar sem fólk segir fólk deyja á meðan það bíður. Saga Óskars Kemp sem sögð var í Kastljósi í gær er saga margra þeirra sem bíða eftir að fá NPA þjónustu fjármagnaða en tugir eru á biðlista. Eftir að hafa lent í slysi árið 2018 var fjölskyldan fullvissuð að Óskar fengi stuðning. Það reyndist ekki raunin. Núna fær Óskar og fjölskylda beingreiðslur svo hægt sé að ráða fólk til að sinna honum þegar eiginkona hans er ekki heima. Suma vikur ég alveg að drukna. Svo eru aðra vikur þægilegri. Þannig að þetta gengur. En þetta gengur líka með hjálp góðs fólks sko. Í dag eru 128 NPA samningar í gildi og greiðir ríkið fjórðungshlut í kostnaði vegna þjónustunnar á móti sveitarfélögum. Hvergi virðist þó hægt að fá tölur yfir hve margir bíða eftir þjónustunni, hvorki frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga né félagsmálaráðuneytinu. Nýjustu tölur varðandi biðlista eru frá árinu 2021 og þá biðu 44 í 6 sveitarfélögum. Í skriflegu svari frá ráðuneytinu segir að frá fyrirhluta árs 2023 hafi allar umsóknir verið samþykktar og fjármagnaðar jafn óðum og þær bárust frá sveitarfélögunum. En þá virðist máli stoppa núna hjá sveitarfélögum einhverja hluta vegna að hérna, þau eru ekki að sækja í þetta fjármagn. Þetta þýðir náttúrulega bara það að það er fjöldin allur af fötluðu fólki sem er með óviðandi þjónustu, fastin og stofnunum eða í hálgerðu stofufangelsi jafnvel. Rúnar segir fjölda fólks á biðlista ekki endurspegla fjölda þeirra sem virkilega þurfa á þjónustunni að halda. Dæmi séu að sveitarfélög hafi neitað að setja fólk á biðlista eða reynt að sannfæra viðkomandi að sækja ekki þjónustuna. Annarkvort þá með því að segja þeim ekki frá því að þetta sé valkostur eða segja þeim að þetta sé svo erfitt, þetta er svo löng bið, eða þetta er ekki fyrir þig og það er bara sorglega við það eða það er fólk að deyja meðan það býður. Hver eru þá skilaboðin sem þú vilt koma framfæri? Bara keyrum þetta í gang og förum af stað og klárum þessa fjármögnun. Við getum ekki beðið endalaust.
Rúmlega 1300 börn bíða eftir plássi á frístundaheimilum á höfuðborgarsvæðinu. Þau eru langflest í Reykjavík, tæplega 1200 af rúmlega 4000 sem sóttu Í Kópavogi eru 65 börn á biðlista og þau eru 45 í Hafnarfirði. Staðan betri í Mosfellsbæ, þar sem öllum börnum hefur verið boðið pláss og 3 börn eru á biðlista í Garðabæ. Staðan því langþyngst í Reykjavík. Móðir drengs í öðrum bekk í Langholtsskóla segir biðina erfiða. Mér finnst það eiginlega bara út í hött að það sé ekki verið að vinna meira markvisst að því að vera að koma börnum inn í frístundina, sérstaklega að þessum yngstu krökkum. Við erum bara í alveg svakalegu púsli. Það eru foreldrar að taka frí úr vinnu og mákonur og sískinni og allt svo leis. Það eru allir að taka frí og reyna að púsla saman til að redda okkur. Una Svava segist þó skilja stöðuna. Það enginn að sækja þannig að þau eru ekki með starfsfólk í þetta. Þannig að þau eru hendurnar og þeim eru svolítið bundnar. Þannig að ég sé þetta ekkert vera að leysast neitt eitthvað á næstunni. Nú þegar tæplega mánuður liðin af skólaárinu enn fjöldi barna ekki komin með pláss. Staðan erfiðust í Reykjavík þar sem tæplega fjórðungur barna bíður enn. Sviðstjóri skóla og frístundasviðs Reykjavíkuborgar segir manneklu megin orsökina. Það má kannski segja að það sé fyrst og fremst þetta að þetta er 50% starf fyrir hérna, starfsmenn í frístundaheimilum og það er stór hópur af þeim og langstæsta hópur sem að starfar inn á frístundaheimili er fólk í háskóla og það, þegar töflurnar eru að mótast og myndast og klárast að þau sjá betur svona hvernig verkefni álega verður þá að taka ákvörðunum á hvaða dögum þau gætu verið að vinna með skólanum. Mönnun reynist því oft erfið fyrstu vikur skólaársins. Borgin leiti nú allra leiða til að leysa vandan. Og við erum búin að gera okkar allra besta. Má segja að fólkið okkur í frístundamiðstöðunum er þekki mjög vel til ungs fólks. Það er að beita auglýsingum og koma að segja tengslum til þess að ná til þeirra og fá þetta starfa. Ég held að segja engin töflust, þetta er svona þrautsi og útsahaldsverkefni. Á meðan íbúar í Mið-Evrópu hreinsa til eftir flóð í upphafi vikunar, standa viðbragðsaðilar á Ítalíu í björgunarstörfum vegna flóða í norðanverðu landinu. Mikil vinna fyrir höndum við að hreinsa til eftir flóðin og meta skemmdir á mannvirkjum. Flóðavatnið var ekki farið enn í bænum Levin Brzeski í Póllandi þar sem íbúar og viðbragðsaðilar aðstoðuðu fólk sem var innlyksa á heimilum sínum. Byliśmy dwa razy i zabraliśmy łącznie 8 osób, w tym również dziecko. Zavozíliśmy też proviant do rynku. 1000 íbúar Emilia Romagna héraðs á Ítalíu voru beðnir að yfirgefa heimili sín áður en leifar af storminum Boris færu þar yfir. Íbúar Faenza vöktu í alla nótt til að fylgjast með árfarveginum hækka og flóðinu rísa. 15 létu lífið í héraðinu þegar mikil flóð urðu í maí í fyrra. Volevamo vedere un po' il livello del fiume, essendo che è già successo una volta, volevamo stare un po' più tranquilli. Io vorrei capire dopo un anno e mezzo che siamo sempre nella stessa situazione. Uguale un anno e mezzo fa. Un anno e mezzo fa. Vorrei solo capire il motivo di tutta questa strage qui. Non chiedo altro. Jökulsáadal, sem áður var gruggu Jökulá, nú orðin ein besta laxveiði á landsins. Aldrei hafa fleiri laxar veiðst þar enn í sumar. Veiði stöðvaðist í jöklu í gær í miklum leysingum, hitinn á Austurlandi fór í 18 stig og snjórinn sem kom daginn bráðnaði hratt. Þar með veiðisumrinu í jöklu lokið, en hálslón Kárahnjúkavirkjunar við það að fyllast og þá fer jökulvatn aftur að streyma ána eins og það gerði fyrir virkjun. Þrátt fyrir það heldur veiðin áfram í hliðar ám jöklu. Þröstur Elliðason hefur í 17 ár unnið að því að rækta laxastofnin í jöklu og hliðarám. Ein þeirra Kaldá og þar komum við að Klaktjörn þar sem stórlaxar synda. Þetta eru laxar úr náttúrulegum stofni jöklu og úr þeim eru tekin hrogn og svil til að rækta seiði sem sleppt í ána. Og við erum núna búin að setja í þetta mikil fjölda laxaseiða til að byggja upp stofnin og það var raunin verið gert fyrir nokkuð mörgum árum síðan og það hefur komið í ljós að áin að verða sjálfbær og við höfum minkar sleppingar. Og nú þetta orðin ein besta laxveiði á landsins.
Metveiði var í Jöklu og Hliðarám í sumar eða 1140 laxar. Hvergi hefur veiðst eins mikið af stórlaxi. Yfir 200 laxar 80 cm og lengri koma á land og var að sjálfsögðu sleppt aftur. Það virðist ekki spilla lífríkinu eins og menn óttuðust í fyrstu, þó að gruggugt yfirfallsvatn úr Hálslóni komi í Jöklu að hausti. Glæsilegur fiskur. Veiðisvæði Jöklu gríðarstórt og þetta öfluga nýja búsvæði nýtist Atlantshafslaxinum vel, en hann á undir högg að sækja. Veiðisvæðið 60-70 km langt, eftir að laxastigar hleyftu laxinum langt inn í land. Það er svo kallum Treglu hil og þar erum við að fá laxa og það ekki langt í Stöðlagilið. Gríðarlega margir veiðistaðir sem eru ekki ennþá búin að uppgötva og við erum að alltaf finna eitthvað nýtt á hverju ári og þetta er mjög spennandi verkefni. Og Urður, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Herðu, við ætlum að fara yfir stöðu heimilanna í ljósi hás vaxtastig og verðbólgu, svona hvernig horfurnar eru inn í komandi vetur og til að ræða þessi mál verða hjá okkur Ásta Sigrún Helgadóttir, umboðsmaður skuldara og Arnaldur Sölvi Kristjánsson, lektor í hagfræði við Háskóla Íslands. Svo komist við líka því hvernig fljótlegast að kaupa í matinn og einnig hvað stjórnvöld að gera til að undirbúa almyrkvan árið 2026. Frábært Urður, takk fyrir þetta, við missum ekki Kastljósi kvöldsins, en við eins og venjulega á þessum stað í fréttatímanum þá ætlum við að líta til veðurs. Á morgun verður fremur hæg austlæg eða breytileg átt á landinu, það verður létt skýjað eða bjart viðri með köflum allt land en líkur á smá vætu með suðurströndinni annað kvöld. Sumstaðar verður vægt næturfrost en hiti 5-12 stig yfir daginn. Það Kristín Hermannsdóttir, veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Það skýrist á laugardag hvaða lið verður bikarmeistari karla í fótbolta. Víkingur og Káa mætast í úrslitum annað árið í röð. Íþyngjandi hugsun einhvern veginn að vera að vinna hann aftur og aftur. Ríkjandi Íslands og bikarmeistarar karla í blaki mættu afturheldingu í leikum titilinn meistarar meistaranna í gærkvöld. Og fyrstu umferð meistaradeildar Evrópu líkur í dag með 6 leikjum. Íþróttafréttir eru hér strax að loknum fréttum. Og það var helst í þessum fréttatíma að langt meira vinnuslys við mannvirkjagerð hér á landinni í Noregi. Þrír hafa látist í ár og hafa ekki verið fleiri undanfarin 6 ár. Lögregla óskar eftir myndefni úr bílum sem fóru Krýsuvíkur veg eftir hádegi á sunnudag, daginn sem 10 ára stúlka var myrt. Þrálátar sögusagnir valda aðstandendum hræðslu en lögregla telur ekki fót fyrir þeim. Hvítabjarnar felldur í Jökulfjörðum á Vestfjörðum síðdegis. Lögreglustjórinn á Vestfjörðum segir að hætta hafi verið á ferðum og engin annar kostur en að drepa dýrið. Ísraelsher gerði árásir á hernaðarmannvirki í Líbanon í dag. Leiðtogi Hezbollah heitir hefndum vegna sprengjuárása sem hann segir vera stríðsyfirlýsingu. Rúmlega fjórðungur grunnskólabarna sem sóttu pláss á frístundaheimili Reykjavík bíða enn eftir vistun. Móðir barns í öðrum bekk í Langholtsskóla segir út í hött að ekki séu niður markvissana því að koma yngstu börnunum inn. Þessum fréttatíma að ljúka, nú komið að íþróttum veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjastu fréttir má alltaf finna henni rúf.is. Svo megið alltaf senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofunni, við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið þið sæl.